Lola Vinje Sanje Do Paraisho Sanje Jodon Zoje Sonam Lo Chanjo Bardo Dani Jabzonje Dage Jinso Jebe Sonam Lola Vinje Sanje Do Paraisho. From now on till enlightenment, I take refuge in the Buddha, the Dharma, and the Sangha, and by the merit created in this practice, may I attain the state of Buddhahood for the benefit of all sentient beings. From now until enlightenment, I take refuge in the Buddha, the Dharma, and the Sangha, and by the merit created in this practice, may I attain the state of Buddhahood for the benefit of all sentient beings. From now on until enlightenment, I take refuge in the Buddha, the Dharma, and the Sangha, and by the merit created in this practice, may I attain the state of Buddhahood for the benefit of all sentient beings. Kange Duje Yunwa Tawa Danje Bambe Jure Tambe Chin Danje Kodam de la Chazalo Yada Kundana Buchiri Selden Shetan Chidin Troikian Twinkin Tendel Zumba Nyep Yang Nyeprakave Tenchevi Chisel from the Nimbulan Shang is a song. Money, Alwagi, Jurachu, any Cindy, any church thinking, Chi, Igavation, Nang, any Nangishin, any Tepadan, Ninjila Soba, Tigiti, thinking Yonsus of the Santo Della, any Chita, Jidingi, or Castle, Jidin Chigi, any 자와든지 딩리기 자와들라 때 문에 가서 두두지 엠바 하기 만들어지 가서 두두지 딱 닝고 시리갈라 자기 고팡 비야라 베서져버리 왔다 딩리기 지진 취기기 답하기 대외 자와들라 근데 닝고면서 들라 지쇼 빵고 그래서 또 가서 투투지 빵고리 어다 도스니 대순고 어다 때문에 내가 나가 미 남제 예배가라 취집에 있나 최대한 문이 가서 왔다 양다 보시다 비다 보시다 장마지 이 용과 이 용의 경기 샘기득이 두고 다들 쉬우지게 친구 잘해요 빈디기 빈긴 양양 니야 양양 토비에 그때 신분을 가고 이거 녀한테는 하고 해야지 오늘 삼다나 삼마다는 니수 가가지를 마다 삼마다는 오늘 하고 해요 다다 아주 셈을 쉬다지 다한다 미국이 저때 아무 슈슈게 참가겠네 셈을 하라 빵 마지 누르즈는지 뱀매들이 해야지 왜왜 저들 와도 깬들로 봐나지 하고 싶도와 기시 최대야 가고 대나는 두비알라 가고 두베이나 공주 마상와 무지 군로 야보지 조이나 무지 갖고 견쳐더니 무지도 군로 야타지 조이나 중 어떻게 오늘 기지 티장을 무슨 그래 말아서 왜왜 저들 장보기 애니페 잘아서미시리 미국에 저때 애니페 야베 빵주나 비다고 가지 내가 미국에 제시하거든 이런 건 좀 찾아 상에 전에 배 비다고야 돼 야베 빵주나 셀 물자 가지지나 데라 차두 메교 비다고 자마 된지요 언제 나타 나도 간나도 저도 상담 거 해차고 Kondar Rinpoche, one of the great Tibetan masters, in his saying, there's a verse in which he talks about, when we are in this state of being, being a human being, possessing 8 pleasures and 10 endowments, and when we have external
supporting factors like spiritual teachers, as well as internal positive qualities such as compassion, love. And when basically when we are equipped with all of these facilities, then we should be doing our best to take the essence of our human life. The essence of human life refers to doing our best to attain the highest objective, enlightenment, and trying our best not to be influenced or disturbed by eight mundane features. And because in this state, being a human and having a human intelligence, brain, ability, if we practice Dharma, then this practice will be good practice, a pure practice, practice with a high quality. If you look at ourselves closely as attaining this precious human rebirth, when we think about our own attitude, our own mindset, it is not actually difficult to understand that probably we are not going to attain this sort of rare rebirth again. So when we look at our own thought, attitude, way of thinking, we will realize that how negative thoughts, destructive emotions are so easily kind of arising without any effort. They are full of those negative emotions coming so easily, so well organized, very systematic. On the other hand, when we look at the positive activities that we create, first of all, it's very rare, and even when we try to create something, we don't do it in a proper way. It's always kind of something missing. When there's a good preparation, maybe the actual practice is missing. If there's a good actual practice and preparation, maybe conclusion part is missing. So Tejang Rinpoche, one of His Holiness teacher, used this example. When we look at the positive thought and negative thought within us, the negative thought within us is like a king's treasure house. They are all kinds of expensive, like gold, silver, of high quality, many different types. But when we look at the positive, thoughts and positive practice within us, it would be like the property of the beggar, without much variety. Whatever we have is kind of poor in terms of quality. So the important point here is in the practice always kind of looking within oneself and then kind of think and contemplate. 와다 하다 때니 지 인디가라 딱 응원이 경고름 중도 상이길 때밖에 하다 전주 세발에 사통번에 비춘 세발 때밖에 할래 엔 때밖에 하다 전주 세발 수식해요 일 때밖 체르고도 무슨 중도 경고름 이 간이지 상이 경고세 인된 군소 자료에 사tom 도번에 전주 세발은 응원이 젠나만다 또백해버지 땅 된디요 세용종대 좀 시행도가라 빠도 메데 또백해버 시기요 다 전주 세발 집아 수식 개오 되게디 응원이 녀목이 치워들 된비 원이 애니 진den체 사무당인도가라 때 할레빌 로도 주모 니바치 뭐 왔다 된디지 인도가라 때는 최근화도 대박기도 송도와 미세리 어다티 송도 가르 송도와래 이 송도가라 이 초지는 말한소 장주 세바 매나야 장주 세바라 가서 메바이언데니 장주 기스나 메바이언데니 장주 세라니 베지 좋아
레지점지 과차 내긴지나 아니 때라 지 니체바이나 영거는 뭐지 답에 투라니 배 도안도 쓰다 돈당 님보다 뜻순과 이 순비가라 딱 와서 영거는 뭐지 공부해 영거는 뭐지 지순 가두기에나 다 영거는 공부 나신지 같이 정가데 나한테 랭겐 티디야 지 대인들가라 오늘 가서 툭툭지 가서 대배 준비 중을 매바니 요래 대배 준비 중에 배 도난지니 인식지거래 도난지 인식지디가라 문에 파기 제수자 많이 봐 뭐여기 중 제반하지 윤도 냠는 제거래 쉬우게 좀 먹게 내 제셔대 된이인디가라 땅 하나도 시지체데 쉬우지 땅 원에 가담베기시 꼬마돼서 윤티가 냠는 나한테 패니 도바충 교지래 이 또바 총질이나 고난주 나신지 마수 집에나 마수를 가르치는 말 깨기로 와 어떻게 tum스지네 이께바이나 케벤드 랑와 여러 마다 진래 여 말이 인디가라 수수 케빈 여와도 통하고네 애니타 중대 냠는 집 하기니 중 시반하지 아주 툭툭지 하기 랑기 냠는 제내 최소 대체가 아또 인디가라 그상 마주 하기 잠대 라진 제바다 오늘 로종 세야돼 지 하기 윤대 맹아 류나니 로종야 지요래 자주 시스템 좀 봐지 라진 제베고네 자주 시스템 좀 봐지 뒤에베나니 겸고름 소소데 라진 제베고네 자주 시스템 좀 하데 딱 로종 민토하다 뒤에고는 토나 미스베 내 민부지가 비다보시도 제 수도 다들 자주 세고 오는 거 원바당 원바시당 차려 뭐니잖아 지금 알아서 야채 좀 보시와니 유비 장주 샘지 담바들라 랍친 저기 생도 랍 첨보 세디가라 가래 파기 리펜 드레인 남자 망베 고네 텔람바바 아니 직 텔람밤네 수수로 과용도 고용도가라 디 젠다 만다와 랍침부지 엔베 유토라 진nem주야 진 랍시야데 이 삼로 다음에 토니 아니 셈는 규와 왜 랍침부지 거 왔다 띵디가라 진 랍시야데 셈 규와 당에기 텔라시도 진면이 제진 랍면이 요했던 저지 기브지 티자는 것이 송도 아기 얼음제 송도 기브지 리는 것이 송도 왔다 띵디가 딱 오네 된데기 담바 첨부지가 아주 니 녀시지고 와래 어떻게 인도가라 가서 툭툭지 배자 양양도 삼다 셈나 디바 저가데 게 치셔라 어떻게 인도가라 딱상 사회 담바 째버자 제디니 마트린 우준도 인스 having a faith and respect in enlightened beings and bodhisattvas is great, and they are worthy of respect because of the realizations that they have attained, qualifications. We can see in the training of the path. In that text, we see how different qualifications these bodhisattvas has attained, the different realizations. But His Holiness kind of used to say that he has even stronger faith in the bodhisattvas who are actually ordinary bodhisattvas, because they are the one who are sort of challenging, dealing directly, with the sort of directly in the struggle, and and therefore he kind of has a great sense of respect for these bodhisattvas, and so therefore engaging in the practice, generating respect, having an inspiration to study and practice bodhisattva bodhicitta is something that
brings immense joy to His Holiness. So just to follow his advice, and as we believe in him, and as a follower, we should be kind of having a same approach, appreciating and trying our best to adopt and follow and practice, this altruism. And the practice of altruism that we are studying is based on, practice of the higher vehicle Mahayana, and and this is also a topic that we are studying right now. And this practice, when we look back into the history, this is the practice that has been put into practice by great Kadamba masters, and they have attained different results, realizations. And so if they can attain this kind of result, then likewise can happen with us, if we made proper kind of effort. And the reason why I should be making effort is because we are the one that will be gaining a benefit from this kind of practice. So important thing here is, again, kind of implementation of the practices, or doing a practice more simply. And in mind training, usually we talk about two types of techniques: 7-point cause and effect precepts, and the second one being exchanging and equalizing oneself with others. So usually when we say mind training, as His Holiness suggests, it has a better sense, better meaning if it refers to the second technique, exchanging and equalizing with others. And Shantideva's the practice that kind of come down from Shantideva's lineage. Extensive practices of a blessing, which basically refers to the practices of here bodhicittas or bodhisattvas. Why it is considered as extensive is because it requires extensive ways of analysis, thinking, and it also thereby will have an immense, extensive benefit of transformation of the mind. And blessing in Tibetan would Chinlab usually or literally means kind of there's a literal connotation of having a transformation, changes. When you say there's a blessing, there should be a transformation, changes, as explained by His Holiness as well as his two teachers. So important point here is the practice that we are talking about should be making kind of familiar with our mind or our attitude. Yeah, Samveda Bacha Prachaj Shetam. Adajit Jingi Dungalta, Yandaja Paramijena. Sangi need to meet to Jin Corona, the one is what that is Sidigala Chick. Rade Ran Chinzin Lote, Manam Chinzin Cheguade, Rajan Jaguai. What a Tindi Cheguade Canon. Di Machina. Majena, Ran Chinzin, the Manam Chinzin Chene, Maje Chene, Ran Chinzin Sheji Chena, Pi Nam Kazojin, Kalba Kazojin Denati, Sangi to Yaya Maris. Matsebe, that Sangi Matuna, Corona, Devajina, Digorde, Corona Deva, then Sangi Yama, Maranzu, Lashe, Pumbo de la, Li, Nyerlengi Pumbo, say, Zache, never lengi Pumbo. Zache, Siade, Zappa. Numo la jani, Di Wangi Joy, Numo Wangi Joy, Lay Nambe Wang San, Pambe Pangde Jinza, any never lemba. Never lemba mean you Numo Chung. Never lemba mean Tanda, Humbo Lateni, Dungan Jemba Maze, Shimayang, Chick, Di Pumbo Di Genchide, Lera Numo. Any Jawan the Chine, in Chima Dungan Jemba Chicken Jinza. Never lemba says Dingala, Croasi Dingala,
다른 걸 따와 나서 디가랑 걸어가래 디가래 이것도 디인디가라 군진자집에 남기도 된다 부부 던지지를 쏘고 저 같아서 뭐네 이제 삼로 땅바이나 소소랑원에 이쿠야죠 또 맞죠 단다 에네베 좀보 대보인 삼게 지 견쇼로 인지 용해야 돼. 그 유코람보 가다 주고 싶어지로 와. 녀몽왕도 좀 되는지. 아니 대야 주라바 쳐야 돼. 밤에 구달 때는 좀 되는지. 이 세보시보래. 가감숨 세디가라 바이 화를 때문에 루파 강 레파송들이 마일 다신레 두비 샤타 빠바송들이 디 파이 과다 마일 다신 살아잖아 가서 죽도 뭐 다티 로 건배 왕에 니 풍부제 제대치야 차봐 다들레더니 예 가서지 예 레딩 녀몽살 예 녀몽 필기와다 말아서 삼다나 가봐야 돼 다른 뭐진 도와해요 말해 때레 룽기 두고해요 말해 리피 몸물루두게네 중루기 리파탄 거에 땡선이요 말해 삼로다나 니 넘쳤더니 다다 고래야죠 인디가라 되는 때 민시버스버 주수도 어떻게 뭐니 나나도 삼로다나 뭐니 딱 니가 나자다야 되지 풍비 님이 삼다나 뭐니 교화야지마다 민도와 인디가라 도자 슈춤부 여행되는데도 미두 보고 거래 세디가라 강 도자기야 율디 배 가서 거래 위기 부고거니 아니 미상하샤지 밤댕인 풍부시 차디어로 마도 그 상업 밤은 풍부 진짜요 말 근데 이거가 딱 뭐네 직 원바시 과에 차거도 되게 돼 어떻게 맞세베 왠지 파기 계지나라 아니 장와 대와 따바드 장대 따다지데 아니 어서는 위미상와라 장완진바 위에네 배 미다발라 따버진바 맞죠 로슈시도 따다 친지로드시도 따다 맞죠 냠는 집이 걸어 대천대 연서다 중알마다 가렌딩 그래 어떻게 되게 강가 제제 삼로지 땅토베이나 아니 랑그 풍불에 미비 애니베 직 파기 단진도야 풍불에 미비 애니베 직 차바도야 근데 뜬든 패도는 것때 뱀부터 뱀도요나 지삼지 차바 추운지는 셈라 대화체로 지삼지에는 단진 추운데 셈라 대화진 된기 이 개पर 전부 어때 강간 제니 삼땅거마다 좀 나지 권하나 원가지기야 말 왔다 내지는 짜대 따다시리 만나는 거 사람 보지 살에 되게 상상 거래 근데 다데네 배 맞죠 이제 봐 슈춤보 예서 풍부 권한을 미네 간데 누구한테는 가는데 되게 원가지가 원 차고 이인도가 어느 사기니도 미르기 코로나야 닝봄에 이제 와다 죽시는 다 제대로 왔다 때라 직 말아서 다 순대지나 가서 그래 융 코로나 삼로탄이 지시잖아 가고 삼로 코레지 여겨 차리야 레스 Corpus Carson. 라 Carcamsum Carson. 가데 진지 동아가 양다 제 프미체나 Carcamsum the Marcamsum. 오 카캄숨도 마캄숨 Carcamsum. 가끔숨데 파이 관 투페 강 레파 주바숨데 나게 감두 렌즈지야 같이 돼 근데 강가에 돼 요르다 Continue with the reading on page 75. If you have a same book, in the middle of the page, Shantideva says, equalize yourself and others, then exchange yourself with others. And having seen the faults of self-centeredness and the ocean of good in concern for others, I shall completely give up all selfishness and accustom myself to accepting others.
And whoever is keen to give swift protection to both himself and others should practice the sublime secret of equalizing and exchanging self and others. And I think up to here we finished last time. If you do not actually exchange your happiness for the suffering of others, you will not become enlightened, nor find any joy in cyclic existence. The reason here, what if you don't do this practice, the practice of exchanging and equalizing others? The reason we find in this verse is that it doesn't then bring enlightenment, and neither we will find any joy. If there is no enlightenment, then taking rebirth again and again in the cyclic, existence, there is no joy. By nature, it's a suffering, and we call this physical aggregate, contaminated aggregate, which is definitely going to produce or take again. So contaminated, which actually refers to our own, this body, contaminated in a sense that it is always under the influence of delusions, afflictions, and definite to take again. This refers to, because of under the influence of afflictions and delusions, in future we will take, this will lead to the same cycle of rebirth, of kind of, being under the power of afflictions and defilements. So this very body is not only the basis of the suffering of this lifetime, but it could become the basis for the suffering of, or source of suffering of future rebirth too. So in one sense, when we talk about cyclic existence, we don't need to be looking far, or looking away from your body. The cyclic existence is the body itself, and therefore great scholars like Quintin Javan Sheba talks about the inner truth of suffering is basically same as the this our aggregate, when we look at the nature of this our own body and this aggregate, although sometimes we feel kind of healthy and good, but next moment we can be going through illness, uncomfortable physical pain and suffering, and this happens because this body being contaminated, or aggregate being contaminated, it is born with the nature of all of this, this suffering. It is conditioned by all these different kinds of suffering. So, looking back into the origin of this body, especially birth from mother's womb, in Buddhist texts we find combinations of 6 kind of elements. 3 white elements from fathers, and those kind of end up becoming bone marrow, bone and brain components, and then 3 red elements from mother. Those end up in having flesh, blood, and the skin. And when we look at the very kind of seed, the beginning of our body, it doesn't. It is not something kind of stable, powerful, has the ability to give happiness, or for all the time. And in fact, at that stage, or that moment when body is at the very initial stage, say the blood, or we won't even we consider those kind of at the mundane convention level something kind of discussing that we don't want to be want to be around. So the very nature of body being impermanent, contaminated,
bound to suffer is the very much part of our body from its very beginning. And when you think about the nature of our own body, how it is always kind of exposed to all kinds of illness, a problem, sometimes it might cause us kind of sort of sadness, how our body is so kind of fragile, so easy to get pain, illness, aging, all of this. And for this in teaching we find especially somebody who has a suffering of extreme negative attachment, the antidote that was advised was really contemplate on the nature of the human body, which becomes the source of attachment. So when you try to find the nature and how human body came into existence, different components, parts, in itself there's not really worthy of kind of attachment. And in fact, we find understanding of human body as the machine that produces all kinds of impurities, and those were kind of sort of expelled through 9 different holes of our biological body. And in the Four Noble Truths we find 4 kind of misconceptions. Misconceptions such as perceiving pure, although by nature it is impure, in related with like our body, perceiving this as something eternally happy, although it is not, perceiving body as something kind of permanent, although it is not, and then independently or inherently existing, although it is not the case. So all of these distorted views, on top of body being nature of impermanent, unstable, so fragile, we end up in lots of suffering and pain. So when thinking about exchanging ourselves and others, and then eventually freeing ourselves from cyclic existence, it's important to have overall understanding of how we exist as a sentient being in this cyclic existence. And so on the other hand, not knowing properly and out of distortion, if you hold on to body too much out of self-grasping, self-cherishing thought, that will end up in a more problem, more suffering. Vala minjuji, so that one draw Sinjin Kandijina, Tinduma Kandaji, Chijun Kandiji in room, the Vala member shows the Molam Sinjin, those chair, Vajin Jerry, or Vajidora. Pardon, do the Yenle, Rada Zendu Nyambe, Semitam, Tabe Jinchi, Dungal, Nienani, Delta Tabe Jindin. Wada Mulam Dunju Pale, you knew two pai. Migi Jose Chua Kanlap, Dee than a Simpson Yawaya, Kanya Runga Chitu, Hunjang Lap, Roanam Gidunga, Kanya Rum, the Gun Zaki, Tantum Lawarki. And Jiden Simni, Chodo Dewai, Simni, Tadu Geva. 지지규 제도 어 제당 소기담이 아랑구 루이당 소단이 심진군라 당war자 루이진군라 잠바당 니지 니기 캬버자 리버군이 남인 랑기길라 문데당 소놈군라 이란다 상기다니 첼라삼 세워다도 수노도 오다데 문에다 디나라 소기담나라 랑구 루이당 소단이 심진군라 당war자 수도아 되나 또서 공부하지 거예요. 이 거기 이 같이 좀 지와라기 락티나라 땅 송텔 쓰데
지식이도 와. 어때 대입합도라. 버스 양 소소 또바 강한지 자주기 셈다 니제단 땡데기 셈딩라 시작이 냠도 야보요게이지나 위땅 거야. 기시 템 땡데기 또베 내세 메나 루이숭 거야. 가라 루이숭나 땅와레 바기 숭나 고바체여나 다 루이숭제 땡데숭도 와. 아니 고바 텐제기 둥라 전부 당겨 말이지. 양태서 시고래. 주중나 당겨도 강가배 수술 니제야 말이. 고바 텐제기 중미도 재미당. 아니 가사 고바 텐제기도 고바 진부질로 당겨 말이지. 돈다 충중지달리 전부를 당겨 말이지. 아니 가래 떨은지요. 어디 간지 두스체니다 디소양 셰과된 뱀미스가 깨침버리 마시신 야 요즘에 당구 그래서데 디제난 댄디고 말 어디 즉 상기 고방 두발라 나랑도 리데 뭐예네 줄라 대보지 구고라 대보지 맨나 취치 투약하나요 말와 어디 되게 대시고 어디 중권 디제네베 맞아 군진 2차 발적 장애 채나요. 중권 권디나 니나제 원나오 저데 이 가서 중권 그참마 통원에 애니베 삼로지다나 이 삼로데 고 통원에다 중권 디제 애니 리베중네 텔람 바바지 주어이나 티페 상예 가다 만들와 리비 중로다 망가와 연도가라 땅원이 나란도 따와 코너를 우마세요데 우민 간디지나 때 따다 밥두가리 세숨보아리 어때 띠인도가라 중공 로자마임바 온 디셰바지 중탄제 롤라차라 애니 꼰디고는 삼탄도 지나 애니 다 수소 직 가르사 로바 아리안 대화 나진체네 미지 짐바탄 징인 주이나 땅로제 롱인 주이나 수 삼단규 다티디 차장 주도나 미 짐바탄네 쿠바 카르도 펜도 카르도 파졸 가즈 누구도 랑라 가즈 누구도 파졸 펜도 가즈도 펜도 예나 당야 펜도 메나 위디 숭고야 이게 지때 와다 경고를 띠기도다 쳔베스 중미도 재미 당세야래 다 누구들라 누구지라 나자예나 다 누구들 제국이나 누구들 땅이 만데데 나자데 깡갈이 켐나 다 중미도 쳔볼레 당샤와 된너 이제 수도 아저무시 어다 누구들 뇌다네 다 누구 라마 우구데 숭투이나 띠제거래 제수도 어다 띠나 텔레파네 당나서 자와 간디지나 어다 텔레파네 도 시네 고바치 좀 타야지 내 체조 차려 냠랭이 내 제인 차고 와 지도는 대기 와와 지도는데도 지도가라 저기 답진 제고 와래 해놓고 대나니 지도스 다 가나서 낭바리 점된데 까이나라 속바당 게르지베나 소베네베 뭐제들 가서지 통자고도 저런 ken고에 미스베게 첨버래 아주 게인도 저기 갈음난 게 와. 줄라칸다. 다 집에는 배 강바지는 찌바겐데 내기어 말이스. 겐딩기 애니베 찌바데 겐딩 용수로 따바레스. 줄라칸게 찌바데 용수 따다 랑기 겜바이나 투모마이바 랑기 롱점에 텔링해 봐요서 숨도. 대점시 오늘 지세 생인데 내가 참 찌기도 와. 어다 이 인도가라 맞아 배 미시베 잡잡 좋아해 참 거래 어다 이 지나이
디 에시아 culture region 세야 말이 남배 region 남바 인친질라 남배 좀 된데 너네 공원에 숨통게 region데 아 깡갈은 케일롱 거를 마다 디 파탄데 겨를 파기 제기를 때까지 셔야 말이 그것도 디인디가나 그래서 쉬운내 쳔보래 어느 긴진소 긴한도와 긴한 좀 된데 가르치 나와래 다가 초런도 뭐라 초런도들 젠디 집에 젠지디 어리 디가는 말말 젠젠은 되나 아니 집에 된 롱집이 네바용 거래 디가라 랑 딩아디 띵 두스데나 고 젠디 미제라 팽기어 인사 두스치니 조나로 이게 뭐가 전부 좀 된데 미스가 지 제들라 시부지 다트는 거도 와 어떻게 캥과 미스가 개체 뭐래 아주다 가리는만 계속 캥과에 차고 Continue with the reading on page 76. And therefore, in order to allay harm to yourself and pacify the pains of others, offer yourself in the service of others and protect them as you would yourself. And whatever the agonies of sentient beings may be, may they all ripen on me alone. So here you can see, the practice of exchanging and equalizing yourself with others. One can even, if not actual practice, one can even make these kind of prayers, ripening the sufferings of all sentient beings on oneself. The ornament of Great Vehicle Sutra says, I would not mind being thrown. So the ornament of Great Vehicle Sutra says, finding the mind that equalizes self and others, or values others more than self is good. Thus it is taught that others' welfare is superior to one's own. The 70 prayers say, I would not mind being thrown into any of the hells as a result of the slightest misdeed by sentient beings who are afflicted by poisonous, disturbing emotions. Whatever the agonies of beings may be, I volunteer to accept them all. May they always engage in virtue and be satisfied by supreme happiness. The special verses collected by topic say, your body and your life should be given to all sentient beings. Love and compassion should be given equally to all living creatures. And here, as we mentioned in previous teaching, giving one's body and your life, it depends on it depends on the level of the practice realizations of the practitioners. In one of the Shantideva's texts, the collections of advices, Shantideva talks about, in related with the giving your body, it talks about giving protection and further kind of strengthening one's own body or preservation of one's body. So here when he talks about giving and protection, it depends on the practitioner's kind of level of practice. If you are highly practiced, realized practitioners, and there isn't any kind of pain problems, then you can easily go ahead and do the practice. But if you're not prepared mentally, physically, then sometimes giving is not appropriate. So here comes the the overall understanding of the practice of generosity, including giving your own bodies. Following the concept such as do not give something great for the sake of small thing or for the sake of small purpose. These are important to understand, and of course, in order to have a good practice, we need to have a good health, maintain, and preserve our body well. When it says, should give body and your life, it doesn't mean literally giving your body anytime, everywhere. It depends on one's own ability. So the understanding of
such as this concept, it's important, the understanding of overall, the text, all teachings of Buddha's teaching. In one of the texts by Quintian Jarameshepa, in his a greater text of definite sort of enumerations, name of the text. In that text, he mentioned about once you have an understanding of the overall structure or framework of the Buddha's teachings, then you can really come down to the conclusion that what Buddha taught is something middle way approach, not something extreme, and you will come to the conclusion without any contradictions. And so act of giving, such as we find in Arya Deva's case, where he gave one of his eye as a practice of generosity. But in any kind of act of giving, we need to have a understanding of overall picture, such as what are the benefits at the receiver's end, and what is your benefit, what is harming that is causing to you, what is the purpose, you need to see all of that is involved in the practice of giving. And His Holiness used the example of if having a one of your finger being poisoned, and if it is going to spread to the rest of the body, and if that one finger is going to be the cause of your life, then it is better to cut off one finger. It is a good decision. But on the other hand, if you try to protect that one finger, even though it is going to take your life, then not giving or saving that finger is obviously bad kind of decision, or lack of kind of intelligence. And another understanding here, being kind of social animal, living in a community, a society, it is important not to kind of misuse, the things or property that belongs to community as a whole. His Geshe-la teachers used to say, talk about the extent of carefulness in the such as the walls of the monasteries where the monks study and practice. Even if you try to use those walls just to kind of lay back or sit, because that sometimes it talks about causing a downfall, and because that wall is considered as a belonging to a community of the monks, not an individual. So we can see the kind of extent of carefulness being given upon misuse of things that belongs to community as a whole. And these are something that needs to be taken kind of care of, be careful of. And these are also that we find in the sort of Buddhist culture and tradition. And another sort of minor example, the monks carry their own mattress along with them when they go to teachings or prayer sessions or congregations. Although there are cushions out there, but they use their own cushion cover or mattress to cover on that cushions, because the cushions in the monasteries are considered as the property that belongs to monastic community, not individual. So therefore it is worth to kind of protect, giving these kind of damage, or least kind of using, even though you're using cushion, but you need to be kind of keep it clean, safe, carrying your own kind of cushion cover or mattress. 직과 직장들, 아마 날렌자 대마인바다 야갈 나한테 저한테 첨부여서대도 군비 찬줄 걸디가라 뒤에나네 남주 이행이 케비 왕보드들라 찬주도 고승인데 깔나거든 와 고승대 벤지다 첨부 아니 찬주지대 밖에 녀바증이 답에 민님이 소화디 적인데 오늘 벤지다 첨부 마도 다바 예제디 디 나라 땅입니다. 같은 땅거 말때 삼당고도
우승도 원에 게 전부 자리와 그 날렌자 있나 무티바다 되게 망보에 쫄다용 거 대 벤디다 케병원보 나로 발라서 바다지 나와서 발라서 바 된데기 우승자도 오원이 배 저바지니 더 주고 와 두스지니 된데기 거 말에 우승데 다 니르바단 찬조 되게디 벤디다 전부 자고 와야 돼 겐딩기 지제데 파기 율난 지고 말해 진다 까링와데 땅고 어디가라 디배 하공이 배융 두와당 도대당 상한 중 찾아 하공이 때제베이나 그 미음 따다다다다달 단거 되니 고바 배나 조지 바다 에디샤 별 마페 건들라 아니 배 집 가지 딘디기 당부 날렌자게 녀파나 디니 주고 비카말 실라페 비카말 실라나 네 녀파나네 디 가지 나출로 자와 되는 주는 조지 바다 에디시 니라페 데미 차바치케야 이까르는 녀파를 좋아 어때 딘디 기부 왕부질 마도 갈는 거 아마 그래서 고바치 뭐한테 아이 고바야 고바면은 디즈 주니 갈는 거 맞대 그래서 오늘 개체 머리 나랑도 속바치 지 제대가 계속 한가 챙고에 자고 루기리 인터 루기리 In the history of Buddhist tradition, like monastic education or institute, such as like a Nalanda University, we find like we call like a basically doorkeeper, and doorkeeper and or guardian and the treasurers. Those responsibilities were given to not ordinary people but great scholars and great masters, and there are a great kind of reason behind that. For doorkeepers or guardians, when they kind of in those time, how it is mainly to kind of if they are non-Buddhist scholars come to the institute, quite often they have a debate argument, and those doorkeepers are the one that kind of defends the philosophy of Buddhism in debate, in argument. So those has to be kind of great masters. And also here, as we mentioned, like a treasurers, in case of this, like a treasurer, a monastic institution or monastery, there were people who contribute to donate something for specific purposes, and those donations or contribution needs to be using exactly as it should be intended. So again, responsible kind of staff should know the particulars of the Vinaya, the discipline that is mentioned in sutras, tantras, and all of these things, so that the wealth, property that belongs to entire community shouldn't be misused. And we see kind of this example with the Atisha, when he was invited to Tibet. Before he was in India, in Nalanda University, and also in later Vikramshil University. So one of the Tibetan translator, Nakso Losao, when he was sent from Tibet to invite Atisha, Atisha was always carrying a bunch of keys along with him, and at that time he was one of the kind of treasurer, of the. So there are reasons why these posts were given to great scholars in the monastic institutes. 뭐라요? 랑글리다 소다는 이기 지기
당와자스 소자 군지 리파는 탐제달라 민버기 대달 민바 렌지지 로와 폼의 동알랑 오다 파기 가르소래 다 돈랭기 미바기 하나 대승도와 로와 폼되긴다 오늘 대외 폼와 되기 동알도 애니페 니지 미바자도 되는래 애니 되는라 바 랑기 누가 이순기 외와 까제바데 다 무에서 땅 맡으나 니바 엔제니 아니 배 잠배 니바 쌀도 때문에 랑기 이순기 가와데 파타 누가 이순기 외와 까리나 루시니 다디 디나라 배 미바 쌀도 동산도 니네 배 쌀보도 와 럼린 남도 라잖아 그래서 람 저거디 가서 두두지 미남 장도 되지 두베나 미스부 예가진 쳔보 어디 됐은 거래 다 징군 따질 자와다 랑기 땐라 젠두자 제당 대초 유 샤발레경 심다 심증군지 동안 달라민 다게 게베티군 레워쇼 세랍군두 오고숨 제제장 붐장 화섬 신소 더불쇼 제소 대진기 깝든지 8천원의 송소 세다다 이 내조데 오늘 나 라메던 데디 차데 어디 딘데다 오늘 나라도 소식해오니 가지 니 냠는데 너 캠핑 냠는 잘거 말아 동아 투모 잘거 띠는 마서는 잘거 어디 딘데가 시위지 내 전부 차들 나도 왕주에 시우 가보래 자 니지 장주기 셈다 돈이 또 따와 꼬아자면 나신데 신분을 가버려 나나 나와도 비슷게 니마도 비슷게 생데 요약하나요 맞다디 니니로 꼬아지 마차나 어다 시우지 내가 좀 버리니 문에 내가 질랬디요 And page 77, and you should give away your body, life and mind, and let all the misdeeds of all living beings ripen upon me by accepting all their misdeeds. May these beings avoid suffering, and may others suffering your own, and give your own happiness to others. So again, kind of the emphasis on the importance of practice of giving and taking, and when giving and taking, we mentioned before about using a special kind of skill of loving kindness on the one hand, and then compassion when taking. So these more detail are precisely explained in the other book that we finished before, Liberation in the Palm of Your Hand. The regular confession of samvara rituals ritual also says, may the misery of all sentient beings mature on me, may they enjoy happiness due to my virtues. In all my lives may my three doors be transformed into the excellent vase and the wish-granting tree. Samvara ritual, samvara is one of the, it belongs to one of the highest, tantric Vajrayana practice. And so up to here, what we see is, the importance of this practice of giving and taking. Is important practice that belongs to very initial stage until the highest practice of Vajrayana or tantric practice. And so therefore this practice is common to all practitioners of every level. And we do find people who are really kind of, who takes kind of great joys in receiving initiation and empowerment. But however, without having some understanding of this inevitable, knowledge of exchange yourself and others in altruism, compassion, no matter how many initiation or empowerment you received, those won't become kind of effective. Yes, we'll take a break here.